Azul fell-awen. Anṣuf yis-wen a wid i ɣ-d-yettwalin. Yal wa deg wayeḍ ad yenḍer, ma yetta ad t-id-ifekker, i tsuta-s ad t-id-yebder, d anaẓur ad s-nerr azal. Nemlal-d ass-a i usekfel deg ugerruj-nneɣ, di tsuta ɣer tayeḍ. Neqqim-d ugar n lḥerma i wakken ad d-nerr tajmilt i Mass Ɛli Mɛid, imi ɛni anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, même i kenwi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt ɣef leɛraḍa-nwen. Anṣuf yes-k. Allah yesselmek. Tama nniḍen yid-neɣ Mass Ɛetmani Mesɛud, imi ɛni anṣuf yes-k, tanemmirt imi d-tezwiḍ. Azul fell-am a weltma, azul fell-awen, azul i wid i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt. Ad nuɣal ar tama-agi nniḍen, ad iniɣ anṣuf yes-k i Ccix Kamal, s lxedma-s plongeur professionnel, en même temps président du club. Anṣuf yes-k. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi. Je vous remercie beaucoup. S rrezg d ameqqran. Tama-w daɣen Mass Baluṭ Ḥsen, d acennay, imi ɛni anṣuf yes-k, tanemmirt imi d-tejbdeḍ fell-aɣ. Yesselmek, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa deg leɛraḍa akka i d-tɛerḍem akka. Ncallah ad neɛǧeb akk wid i ɣ-d-yettwalin, ncallah ad nesɛeddi taswiɛt telha. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ad d-nuɣal ar unaẓur-nneɣ. Anwa i d Ɛli Mɛid i yimsefliden ur t-nessin ara? Ɛli Mɛid d afennan i d-yusan si Draɛ Lmizan. Anṣuf yes-k. Allah yesselmek. Tebdiḍ ccna kan meẓẓiyeḍ neɣ? Si temẓi. Acḥal ahat di lweqt-nni, acḥal i tesɛiḍ di leɛmer-ik? À l'âge de 6 ans. À l'âge de 6 ans, commencé à faire ccna. Anwa ccix i mi d-tselleḍ di tallit-nni? Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Yerḥem Ṛebbi. D Sliman Musda. Yettma l'idole-inek d Sliman Ɛazem, yerḥem Ṛebbi. D anaẓur i yejgugen akk Leqbayel. Allah ibarek. Ahat ur ẓriɣ ara, aseggas amezwaru i tkecmeḍ astudyu i usekles. En 2005 i kecmeɣ studio. Xedmeɣ le premier CD. Kulci d ayla-k, ama d aẓawan, ama d ameslay. Kulci d ayla. Allah ibarek. Ad d-nsel i yiwet tezlit? Ma s'il faut. Avec plaisir. Ḥader as-tiniḍ ferḥeɣ, ma s-kelleɣ iman-iw. Yerxi wul ijreḥ, ufiɣ-d di lɛemr-iw. Ḥader as-tiniḍ ferḥeɣ, ma s-kelleɣ iman-iw. Yerxi wul ijreḥ, ufiɣ-d di lɛemr-iw. Yat yiḍan, ǧǧan-t di ṭṭlam, yekkes-d sul ɛedda. Leɛqel-is tufan, lḥubb-iw yeṣfan, d netta i yeǧǧan ḍeɛfa. Yat yiḍan, ǧǧan-t di ṭṭlam, yekkes-d sul ɛedda. Leɛqel-is tufan, lḥubb-iw yeṣfan, d netta i yeǧǧan ḍeɛfa. Tmeryan, min laman, tmeryan, min laman, asisen-d ɛedda. Ḥader as-tiniḍ ferḥeɣ, ma s-kelleɣ iman-iw. Yerxi wul ijreḥ, ufiɣ-d di lɛemr-iw. Taḍsa n tmara, amzun d taggara, d ayen i d-ḥawden i leɛmer-iw. Tettwamger tefra, ur nufi nnfa, yettnaḍlen qeblen lebɣi-w. Taḍsa n tmara, amzun d taggara, d ayen i d-ḥawden i leɛmer-iw. Tettwamger tefra, ur nufi nnfa, yettnaḍlen qeblen lebɣi-w. Ur telli nniya, s makan i tebna, ur telli nniya, s makan i tebna, ad sgujel leɛqel-iw. Ḥader s tiniḍ ferḥeɣ, ma ṣakleɣ iman-iw. Yedxel wul yejreḥ, ufiɣ-d wi leɛmer-iw. Tanemmirt, tizlit igerrzen. Merci. Anwa aseggas i d-teffeɣ? En 2015. Allah ibarek. D ccna igerrzen, ihi nessaram akk i d-yekkan ad tebɛem deg ubrid-agi, ncallah. Ncallah. Acu ara temgarad neɣ lxilaf i d-tufiḍ i tallit-nni ɣer tallit-agi? Ufiɣ-d am akken le rythme ichanji, am akken Sina Dda Lwennas fell-as yeɛfu yerḥem. Tuɣ ccna telha kan i ccḍeḥ. Yettma nuɣal-d ar tin akken i d-qqaren, الأغنية الخفيفة-nni neɣ tzid. Akka i yella lḥal. Mazal, mazal tella tsuta-agi, llan mazal ilemẓiyen i d-yettenkaren xeddmen, nessaram ad awḍen lebɣi-nsen. Imi daymen nettawi-d yid-neɣ yiwen ilemẓi, d wagi, d wayeḍ neɣ d wid iɛeddan, yella lebɣi ɣer zdat, yella lebɣi n teqbaylit, ncallah ad d-tuɣal. Ncallah. Tanemmirt. Merci. Ad nuɣal ar Mass Ɛetmani. Melmi i tettunefk tegnit tessneḍ anaẓur-nneɣ? Si zik, tuɣa mecṭuḥa mliḥ. Yiwet lǧiha, d lǧiha, yiwet lǧiha, kɛa n tizi. Tsulil akka, ayen. Yis i d-tekkreḍ? Bien sûr. Yis, si zik, ttḥessiseɣ-as, ɣur-s iḥḍer kullec. Ṣafi, ssneɣ si zik. Ṣafi, tessneḍ dagi, tessneḍ même uqbel ad tebduḍ ccna, uqbel ad tkecmeḍ ɣer unnar, telliḍ tettḥessiseḍ. Kan ssneɣ ɣer Instagram, acku teɛǧeb-iyi netta mi tettqeṣṣir akken ccɣel. Tabaɛeḍ. Tabaɛeḍ, kul mi ḥeddmen akken mbeɛd. Ɛmi d-nuɣal ad tqebleḍ. Ad tɣabem imeddukal. D ayen yessefraḥen, imi tasuta tettṛebbi tasuta. Nnig ccix-ik, anwa nniḍen i tḥemmleḍ, imi tselleḍ? Selleɣ-asen akka, selleɣ i Cfurbi. Ncallah. Selleɣ i Maɛtub, bien sûr. Selleɣ akk i ccna n teqbaylit. Bien sûr. Akk ayen yelhan. Akk ayen yelhan selleɣ, bien sûr. Tanemmirt, d ayen igerrzen. Ad d-tawiḍ yiwet tezlit sɣur-k neɣ d tizlit n ccix-ik i textareḍ? Ad d-awiɣ tizlit, netta i tt-ixedmen. Keččini i tecniḍ. D ayen yessefraḥen. Tanemmirt, ad k-d-nsel ihi. Bien sûr. Ṣaḥḥa di lmektub yuran, fell-i la ttzaden wurfan, i d-icerken temẓi-w. Ruḥ ayen i yeǧǧan, isserwa-yi lemḥan, la irgul fell-i. Ruḥ ayen i yeǧǧan, D ayen igerrzen, d ayen igerrzen, ma ad naf akka sin-nneɣ tlata ttemɛawanen. Ad nuɣal ar Ccix Kamal. Ass-agi ad d-tmeslayeḍ dɣa ɣef umkan n Ccix Kamal, imi tesseḥfaḍeḍ lɛum yakan. Wid i txeddmeḍ, imi ẓriɣ txeddmeḍ aṭas, maca ad d-nini d imeɛḍar, mi ahat d wagad yetteḥwiǧen aṭas n wallalen i wakken ad idiren. Mselxir fell-awen. Ɛeslama-inek. Pour imeɛḍar-nni, c'est, xedmeɣ akked-sen la natation kan. C'est chaque saison, chaque année, akked-sen. La plongée sous-marine, la plongée sous-marine, c'est autre chose dans un club où il y a Tsemma d lḥaǧa nniḍen, la plongée sous-marine, txulef la natation. Txulef, txulef xilla. Txulef xilla la natation, parce que natation weḥd-s, la plongée sous-marine weḥd-s. Donc, fi imeɛḍar-agi thedreḍ, donc, xedmeɣ akked-sen di la piscine. C'est les centres de Bouxalfa. C'est bénévole, bien sûr. Oui. Tagi, c'est Lḥaǧa txeddmeḍ seg wul, d ayen tebɣiḍ keččini. Voilà. La plongée sous-marine, c'est autre chose. La plongée sous-marine, c'est au niveau, dans un club où il y a la sécurité, il y a tout un matériel de plongée sous-marine. Et aussi l'encadrement, les moniteurs, parce que la plongée sous-marine, c'est un peu difficile, un peu dangereuse aussi. On fait des stages pour Pour mieux améliorer, neɣ ur ẓriɣ ara les stages-nwen amek i ttilin. Wakken ad tissinem akteṛ, ugar, di ccɣel-agi. On fait des stages pour, bon, les stages commencent à partir de 14 ans. Ils sont des initiateurs. Ad tebdum ad tesseḥfaḍem. Donc, il y a des degrés, voilà. Donc, dans la plongée, il y a des degrés. Premier, deuxième, troisième, et beaucoup plus, dagi Tizi Ouzou, la plongée, on a beaucoup récupéré des jeunes. Trop de jeunes, on les a récupérés. Comme c'est une activité dagi Tizi Ouzou, en 2013, je crois, en 2013, j'ai créé une association de plongée sous-marine. On a récupéré beaucoup de jeunes, ça m'a fait plaisir. Donc, on était toujours bénévoles. Ufan-d le refuge, neɣ anda rran, ay lḥaǧa imeɛnen. Oui, on a récupéré beaucoup de jeunes. Il y a des jeunes qui sont irrécupérables. Maintenant, entre des clubs, voilà, donc, ça fait plaisir. Deg-sen ayen yelhan, tewwim-ten-id ar wayen igerrzen. Ouais, ça fait plaisir. Donc, j'ai créé une première association en 2013, 2013-2014. La première association qui est à Tigzirt maintenant. Mbeɛd, lmektub ma ktebx, jbed iman-nneɣ. Lxir ur ifut. Bɣiɣ ad tfehmeḍ ciṭṭaḥ la plongée sous-marine, iwacu i tt-nessexdam aṭas dagi tmurt-nneɣ? Bon, nekkni la plongée sous-marine, c'est un loisir. D'accord ? La plongée sous-marine, c'est du loisir. Yettsemma yebɣa umdan. Voilà. Bac ad twaliḍ en direct. Lḥut, lebḥer, c'est autre chose, c'est un autre monde. Il y a des gens qui travaillent, ils font des travaux maritimes, ils font des stages de plongée sous-marine pour faire des travaux maritimes. Balak c'est des recherches, imeɛraḍ imnadiyen. Il y a des recherches, il y a des travaux de maritimes, des travaux des bateaux, il y a certains qui travaillent dans les barrages. Moi, personnellement, c'est du loisir. Donc, acu ssneɣ nekkini, ad sseḥfaḍeɣ i Tesseḥfaḍeḍ i yimecṭuḥen, yimecṭuḥen, ayen ssneɣ. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef temsalt nniḍen, xaṭer ma d-nebder tamsalt n lḥerraga, ad iṛḥem Ṛebbi wid yemmuten, ad ɣ-yejber Ṛebbi wid ur nruḥ ara, nessaram i lebɣi, lebɣi-nneɣ. Ncallah. Yal yiwen ad iqqim di tmurt-is, imi tamurt-nneɣ telha. Ahat d kunwi i yesteklefen s temsalt-agi, ma yella yiwen, dayen ad t-iṛḥem Ṛebbi, yeḍra. Bon, un plongeur, ma s-ssiwlen un plongeur, bien sûr, ad iruḥ ad yawi cadavre. Tsemma ur t-id-tawiḍ ara yedder iban. Ma ssawlen i plongeur pour aider, certains, bon, il y a des plongeurs entre nous, il y a une solidarité. Par exemple, ils font appel. Ils font appel à tous les plongeurs de tous les wilayas. Win izemren ad d-yas ad iɛawen, ad d-yas ad iɛawen. Donc, c'est du bénévolat. C'est du bénévolat, donc, ṣṣḥab lḥerraga-agi, yuɣal un phénomène cwiya. Donc, ma ɣ-siwlen, bien sûr, ad nruḥ, c'est bla lemzeyya-nneɣ. D ayen iqerḥen seg wul. Bien sûr. Donc, un plongeur, ma ssiwlen, soit la protection civile, soit la police, armi s-siwlen, ad iruḥ ad d-yawi un cadavre. Ṭṭmeɛ deg-s ulac. Voilà, c'est... Tanemmirt. D ccɣel igerrzen akken iɛan Rebbi. Ad d-nuɣal a ɛemmi Ḥsen ɣur-k. Ass-agi ad d-teḥkuḍ ciṭuḥ, ɛemmi Ḥsen anaẓur, melmi i d-yers ar ubrid-agi n tẓuri? Lukan ad d-iniɣ melmi, ur ẓriɣ ara ma d-nnan medden segmi i tuɣ baba-s. Walakin ur ẓriɣ ara amek, waqil yesɛed ara, neɣ ḥṣiɣ ara. 79, seǧǧel Meḥbubati, la riche. Seǧǧleɣ taɣect n Ḍrifa, u ad ttsellimeɣ fell-as ma yella tettwali-yaɣ, ad ttsellimeɣ fell-as, lukan ad ɣ-tẓer. Seǧǧleɣ yakk s taɣect. Yella yiwwas nxeddem dinna, yella Yidir, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeɛfu Rebbi, netta Waɛzib, mi d-ffɣeɣ, ruḥen-d ɣur-i, nnan-d ma d kečč i ixeddmen tura, nniɣ-as ih, nnan ilaq ara ad txellṣeḍ, ilaq ad tkemmleḍ. Nekkini lweqt ur yesɛi ara, arrac n commerce, arrac n arrac, ur kemmleɣ ara, tura retraité, sɛiɣ lweqt. Ttruḥuɣ ɣer la maison jeune, deg Les Issers, ccɣel-nni iɛawed akk mliḥ mliḥ bezzaf. Mi nessaweḍ sslam. Nessaweḍ sslam, d ameqqran, d ameqqran. D netta i d-yefkan afud. Acḥal i kan xedmeɣ dinna, ad yezɛef fell-i, mi nekkini normal, teẓriḍ ma yezɛef fell-i, lfayda-yi. Normal. Ah, oui. Mi netta icejjeɛ netta, ṣḥab la maison jeune Les Issers. Ad sellmeɣ fell-asen. Afud igerrzen. Ncallah, akka. Lfad iman-iw akka xedmeɣ lḥaǧa, teɛǧeb akk medden, Allah ibarek. Alḥemdulillah. Wa ttkemmileɣ u mazal. Ncallah, ad yernu Rebbi lehna. Ad d-tawiḍ tizlit-ihi? Ma tebɣiḍ. S lferḥ d ameqqran. nexdem kumis tiǧara. Mi ɣas-d lferfanaɣ, nɛac bla leqraya, sɛiɣ lfekra qerruy-iw, nexdem kumis tiǧara. Yal rrbeḥ adrim xilla, ad tṣerref akken i ɣ-yehwa, ḥedd ur yessexdam ara. Kker a baba ad ttnaɣeɣ, ya ṭṭar iruḥ ad teɣreḍ, qqareɣ-as anef-iyi ad leɛbeɣ, ma tebɣiḍ ad yi-tqebleḍ. Kker a baba ad ttnaɣeɣ, ya ṭṭar iruḥ ad teɣreḍ, qqareɣ-as anef-iyi ad leɛbeɣ, ma tebɣiḍ ad yi-tqebleḍ. Tanemmirt, taɣect n Ttrebga. Nessaram arrac akk i ɣ-d-yettwalin ad ncallah, ncallah ad ɣren, xaṭer nekkini, mi tuɣ meẓẓiyeɣ, kecmeɣ likul Iṛumyen, cfiɣ, Iṛumyen ttceǧǧiɛen. Yextar-aneɣ ccix deg waḥed, balak n 6 yid-neɣ, arrac ad sen-iserreḥ ɣef 4, nekkni ad nkemmel nneṣ n ssaɛa. Win iɣran, yettceǧǧiɛ mliḥ. Mbeɛd, ẓriɣ amek, baba ad yesmeḥ Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Ɛeṭṭleɣ, ixerf-iyi, la k-yeqqar melmi ɛeddan warrac. Nekkni iwet-iyi lweqt-nni, dɣa seg wasmi ur ɣriɣ ara likul. Tura akka, lukan ɣriɣ nekk sɛiɣ aqerruy-iw, xedmeɣ leḥwayeǧ tura akka, balak tibadra, mi lukan ɣriɣ, ɣriɣ. Alors, ad wṣiɣ ilmeẓyen, netta i d tafat n ddunit. Xas lɛebd ad yesɛu leḥwayeǧ, iṭufa yettkellif kul, mi ad wṣiɣ akk ilmeẓyen, ur ilaq ara ad sen-ikellex lɛebd yellan leqraya d tamezwarut. Tanemmirt, d awal lɛali. Ɛli cab, ncallah. Nuɣal ar Mass Mɛid. Acḥal n les albums i tesɛiḍ ass-agi, ar ass-agi ffɣen? Sɛiɣ trois CD. Wigi ffɣen sur le marché. Ffɣen sur le marché. Yella kra tettheggiḍ ahat ar zdat? Illa ncallah, illa wejden ncallah. Normalement, yeffeɣ Rebbi, mois d'octobre, ncallah ad yeffeɣ. Akka, ncallah, amin ya Rebbi. Akka, à peu près, yeɛni, la fin mois d'octobre, ncallah, normalement, tesɛa sur le marché. Ṣafi, nezmer ad d-nini l'album-agi ajdid yewjed akka tura. Yewjed, ma yebɣa, yewjed, c'est bon. Ahat ar taggara ad awiḍ ciṭṭaḥ abrid deg-s, mačči tin n tura. Mačči d aɣbel, mačči d aɣbel, tezlit seg ujdid, mačči d aɣbel. Ncallah, i yimsefliden, akken ad as-d-slen uqbel ad as-slen wiyaḍ. Ok. Amek ara d-ternuḍ yiwet tezlit? Non, non. Ad tili d lxaṭer, d lxaṭer n wid ad d-yettwalin. Tanemmirt. D lxaṭer n wid yesmeḥsisen. Tanemmirt. Ad kem-ttṛaǧuɣ akken ad nemwali. Nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali, nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali. Aql-akem ttṛaǧuɣ akken ad nemwali. Nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali, nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali. Ccek di ddunit lḥeqq s imawlan. Kul ass d tameddit yenɣa-yi ttexmam. Ccek di ddunit lḥeqq s imawlan. Kul ass d tameddit yenɣa-yi ttexmam. I yelhan diri-t la tthummuɣ di ṭṭlam. Yak d taqbaylit lḥebs-is d axxam. I yelhan diri-t tthummuɣ di ṭṭlam. Yak lḥebs-is d axxam. Aql-akem ttṛaǧuɣ akken ad nemwali. Nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali, nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali. Kul ass d asḥissef tudert umenni. Ddunit d aserwet wi iɣeṣben tikli. Kul ass d asḥissef tudert umenni. Ddunit d aserwet wi iɣeṣben tikli. Kullec ad yemmumet, tgemleḍ fell-i, yettbeddel teswiɛt s wudem lɛali. Kullec ad yemmumet, tgemleḍ fell-i, yettbeddel teswiɛt s wudem lɛali. Akka ttṛaǧuɣ akken ad nemwali. Nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali, nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali. Akka k-ttṛaǧuɣ muḥal ad ayseɣ. Ma nniɣ-d akka ttuɣ siwa ma mmuteɣ. Akka k-ttṛaǧuɣ muḥal ad ayseɣ. Ma nniɣ-d akka ttuɣ siwa ma mmuteɣ. I kemm umi d-ḥkuɣ ma yella ur kem-wwiḍeɣ, d ul-iw i tettnezzuḍ si tmes imeɣdeɣ. Kemm umi d-ḥkuɣ ma yella ur kem-wwiḍeɣ, d ul-iw i tettnezzuḍ si tmes imeɣdeɣ. Aql-akem ttṛaǧuɣ akken ad nemwali. Nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali, nekk yis-m ad ttzuxxuɣ, ya zzin lɛali. Tanemmirt, tizlit igerrzen, d ayen yessefraḥen, akken ad d-nessekfel yiwen deg yigerrujen-nneɣ i icennun, ahat, deg yimsefliden-nneɣ, llan wid ur t-nessin ara. Ass-agi nerra-d fell-as tafat i wakken ad ten-nissin akken ma nella. Anwa aseggas i yeffeɣ tizlit-agi? En 2015 toujours. Safi, lmuja-nni tamezwarut. Lmuja tamezwarut, wagi. D ayen yessefraḥen. Ad nuɣal ɣur-k, Mass Ɛetmani. Ma ad d-nini Ɛetmani, acennay neɣ anaẓur, acu ara yettmal aṭas? D aẓawan, d ameslay? D la musique neɣ d les paroles? Acu i k-ijebbden? Acu i tḥemmleḍ ad tmaleḍ ɣur-s akteṛ, i wakken ad tecnuḍ tizlit? La musique, mais ilaq ad daxel les paroles, obligé. Ilaq ad dduklen. Ilaq ad dduklen, obligé. Akka i ttemsedɛan. I wakken ad teffeɣ tezlit telha, ilaq tamedyazt ad tili telha, neɣ ameslay ad yili yelha, aẓawan ad yili yelha. Exactement. Acḥal n yiḍebsiyen i tesɛiḍ ass-agi, neɣ les albums i tesɛiḍ? D ayen waki, en 2018 d amezwaru, amenzu 2018 i yetteffeɣ. Ṣṣeḥḥa d lehna, ahat tesɛiḍ les projets zdat neɣ isenfaren? Yella wejjid akka, yella wejjid, qrib ad yeffeɣ, ncallah. Ncallah, ad as-nsel, ur nettɛeṭṭil ara, ncallah, ncallah. Tanemmirt. Ad ɣ-d-ternuḍ yiwet tezlit ihi? Ad nernu yiwet tezlit n Karim Tiziri Ɣexxan. Ma d nḍum daɣen, nessiweḍ lumuṛ i Ccix Karim, ticfu Rebbi, ncallah. Ad ticfu Rebbi, ncallah, nettsellim fell-as. Nessaram yiwwas ad yili gar-aneɣ. Anaẓur nḥemmel akk daɣen. Nessaram yiwwas ad t-id-nemlal yid netta, ad yili gar-aneɣ. Akka Ccix Karim. Akka yella lḥal. Baxcic lɛali, u yerna meqqer, Allah ibarek. Nessaweḍ sslam. Iqeblan d lutfi-w, yiwet n mkerɣeẓen, teẓher mi nruḥ nnadi, iberdan ɣ-tɣelqen. Xas nesqadar nessetḥi, i ssebba ɣ-s-idafen, yam akken nɛṣa Rebbi, neɣ yella kra i ɣ-d-ssusen. Iqeblan d lutfi-w, yiwet n mkerɣeẓen, teẓher mi nruḥ nnadi, iberdan ɣ-tɣelqen. Xas nesqadar nessetḥi, ssebba ɣ-tt-id-afen, am akken nɛṣa Rebbi, neɣ yella kra i ɣ-d-ssusen. Ur nufi amkan i tɣimit, wila ur d-iṣaḥ wemkan. Yuqel-aɣ ṣṣber d tennanit, mi nɛeffes ɣef wul yerḥan. Nettsaɛaf kan di ddunit, nexḍa i wayen ur yexḍan. Ur ntettu taqbaylit, xas allen deg Marikan. Nettsaɛaf kan di ddunit, nexḍa i wayen ur yexḍan. Ur ntettu taqbaylit, xas allen deg Marikan. Iqeblan d lutfi-w, yiwet n mkerɣeẓen, teẓher mi nruḥ nnadi, iberdan ɣ-tɣelqen. Xas nesqadar nessetḥi, ssebba ɣ-tt-id-afen, am akken nɛṣa Rebbi, neɣ yella kra i ɣ-d-ssusen. Ur nufi amek ara nehder, xas awal-nneɣ yewzen. Gar-aneɣ xemsa tnimin, widak ur nebɣi ad slen. D nutni i yettsewwiqen, yesseɛwajen ɛinani, gar-asen d aberrani, lxaṭer yezga yeḥzen. D nutni i yettsewwiqen, yesseɛwajen ɛinani, gar-asen d aberrani, lxaṭer yezga yeḥzen. Iqeblan d lutfi-w, yiwet n mkerɣeẓen, teẓher mi nruḥ nnadi, iberdan ɣ-tɣelqen. Xas nesqadar nessetḥi, ssebba ɣ-tt-id-afen, am akken nɛṣa Rebbi, neɣ yella kra i ɣ-d-ssusen. Ur nufi amek ara d-nini, d atmaten i d-aɣ-yerwin. Yeqwa ddḥis, yeqwa leɣder, yeqwa lbis, yeqwa tismin. Xas ur neḍlim nestaɣfer, mačči d abrid, mačči d sin. Ur as-tiniḍ d aqeṣṣer, ya win ur neɛfis ddin. Yuqbel bdu tili, yiwet n amkan ɣerẓen. Ẓer nruḥ nadi, iberdan ɣelqen. Xas nesqadar nettsetḥi, ssebba aɣ-tt-id-afen. Am akken neɛṣa Rebbi, neɣ yella kra i ɣ-d-yessukkes. Tanemmirt, igerrzen. Imi nessaweḍ gma-tneɣ Karim, ncallah ad t-icfu Rebbi. Ur ntettu taqbaylit, anida nebɣu nili. Xas ini deg Marikan. Anda nebɣu nili, ur tt-ntettu ara. Imi d tin kan i d yemma-tneɣ. Ad nuɣal ɣur-k a Ccix Kamal. Récemment kan, neɣ melmi kan akka, tkreyem-d un club la plongée sous-marine. Ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ fell-as. En 2020, on a créé un club, mačči ḥaca la plongée sous-marine. La plongée, bon, la plongée sous-marine, c'est notre profession, donc, bon, il y a des adhérents à Koudna, chacun est spécialisé dans le domaine. Nesɛa, par exemple, la plongée sous-marine, nesɛa parapente, nesɛa le tir à l'arc, nesɛa la randonnée, nesɛa la natation dans le club. Yal yiwen s uḥric-ines. Kul yiwen s lǧiha-ines, la spécialité-ines. La spécialité-ines. Donc, comme parapente, on a un ancien militaire qui était parachute. Donc, c'est lui le responsable de la section parapente. Ouais. La plongée sous-marine, c'était prévu derrière le kiné, donc comme j'ai pas le droit d'exercer deux fonctions, vous êtes le président du club. Le kiné, je suis président de l'association Yok. Ouais. Donc, on a ramené des spécialistes. Des spécialistes dans la plongée, bien sûr. Il faut être quand même un moniteur, au maximum un P3. Un P3, c'est un plongeur troisième degré. Acḥal i yessaweḍ plongeur troisième degré? Le plongeur troisième degré, on a jusqu'à 65 mètres. Donc, Ccix Kamal, ma nesteqsi sagi, acḥal i yessaweḍ d akessar i yimsefliden? Je suis dedans, 65 mètres. Je suis dedans. Ibarek fik. Donc, on a créé cette association avec les adhérents, bien sûr, de Tizi Ouzou. L'association de cinq fonctions. Donc, xemsa yeḥricen, xemsa yeḥricen deg-sen. C'est des spécialités. Ah, c'est des spécialités. Chaque section tesɛa président-ines spécialisé. Donc, on a créé cette association. Après, il y a eu le Covid, donc on n'a pas. Mazal ur tebdim ara axeddim. Mazal axeddim, mazal. Ncallah ar zdat ad tɛeṭṭilem ara. Ncallah. Dɣa asteqsi-inu dagi, ahat, acu les obstacles, neɣ acu les difficultés d-tafem akked les nouveaux plongeurs? Bon, ma d-yili un nouveau plongeur, pour initiation, ouais, plongée d'abord. Bon, bac ad txedmeḍ la fonction d'un plongeur, il faut avoir un corps sain, aucune maladie. D ccerṭ, i wakken ad tṣubbeḍ. Ccerṭ. Aucune maladie. Même tuɣmas. Aucune maladie. D'abord ça. Les difficultés, bien sûr, c'était là, mais c'est la première fois. Tu rentres dans un domaine qui n'est pas le nôtre. Ddunit nniḍen, amaḍal nniḍen. Maɛica waḥda uxra. Ouais. Donc, on peut pas. Certains, ils ont des difficultés de, c'est une phobie. C'est une phobie de, mais avec le temps, s leɛqel, s leɛqel, il va adapter, il va adapter le, mais nekkni, il faut qu'on soit ilaq le moniteur-nni-ines ad yili strict, et ma kac la. Yezmer. Ad ɛusseɣ ḥaca winna. Yettsemma dagi nezmer ad d-nini, menwala yellan iṣeḥḥa, yezmer ad tṣubbem d awessar ad d-iwali. Bien sûr, bien sûr. Bon, ma d-yili un essai, ma d-yili d ajdid, pour faire initiation de plongée, on ne dépasse pas 5 mètres. Ouais. On ne dépasse pas. Nouveau. Donc, le premier degré, par exemple, ma yexdem stage-ines, ad yuɣal premier degré, ça va 20 mètres. Pas plus de 20 mètres. Donc, chaque degré, yesɛa la profondeur-ines. Bien sûr, chaque, par exemple, premier degré jusqu'à 20 mètres. Deuxième degré, ça jusqu'à 40 mètres, 30 mètres. Il dépasse pas. Troisième degré, ça jusqu'à 60, 65 mètres. C'est par degré. Kul yiwen, voilà. Kul yiwen ɣef diplôme-ines. D ayen igerrzen. Asteqsi-inu nniḍen dagi, agad i d-ijebden ahat les jeunes neɣ ilemẓiyen-nneɣ, beaucoup plus le sport neɣ le loisir? Ayen i fi ttruḥun ad xedmen la plongée sous-marine. Beaucoup plus c'est le loisir. La curiosité. La curiosité. Oui. Donc, il y a certains jeunes, ttasen-d ar ɣur-i, wac ncufu kima Ushuaïa, kima, tu vois, mačči am nekk ad iwali en direct. Mačči kif kif. Donc, beaucoup plus, c'est loisir. Après, il deviendra sport. Parce que c'est un sport et loisir. Ouais. La plongée, elle est dangereuse. Elle est dangereuse. Il faut bnadem ad yili strict akked lxedma-ines. Il y a des dangers. Oui, uguren i d-ttafem dinna, tzemreḍ ad d-tiniḍ ahat c'est des dangers mortels. Ma yiwen ad ixleɛ, yebɛed d akessar. Muqel, par exemple, la plongée sous-marine, c'est déconseillé d'un plongeur ad iruḥ weḥd-s. C'est interdit, mačči déconseillé, c'est interdit, strictement interdit. Ahan ḍerrun les accidents, yeɛni les chasseurs, dunya, ḍerrun xilla, mačči cwiya. C'est des chasseurs qui sont pas brevetés. Ur yeɣri ara. Il sait pas ce que c'est le danger. Tfehmeḍ? Ur yeɣri ara amaḍal-nni ara yekcem, yezmer ad t-ineɣ. Voilà, yessen ad iɛum, il achète des tenues, ad yaɣ le fusil, ad iruḥ akka, ad weḥd-s, beaucoup plus. Nekkini yiwen, j'ai intervenu waḥed 20 ou 25 fois, ad ddmeɣ les chasseurs-agi. À chaque fois des accidents mortels. Ulac yiwen ad yeslek. Donc, nhedder f la négligence. Oui, oui, oui. Mačči parce que tessneḍ ad tɛumeḍ, ad truḥeḍ, c'est un grand danger. Lukan ad tiɣal, par exemple, lukan ad ikcem ad tiɣal, balak ur ttruḥu ara. Ṣṣeḥ, ur ttsemmiḥ ara aqerruy-is imi, bien sûr, bien sûr, il y a des gens, akka, ils sont... Dagi ad d-nini, la plongée akked la natation, c'est deux mondes différents. C'est deux mondes différents, non. La plongée tesɛa, tesɛa leqwanen-is. Leqwanen-is, la natation tesɛa leqwanen-is. C'est pas les mêmes. La plongée, elle est très dangereuse. Elle n'est pas dangereuse, ma tappliquiḍ lqawanin n la plongée, ad teɣreḍ, il faut suivre acu am-d-yini le moniteur-inem. Ad truḥeḍ dans l'état, ad truḥeḍ pour l'état physique, loisir. Mačči bac ad txedmeḍ, tfehmeḍ? Pas pour une découverte, non, non, le loisir, la plongée, c'est beaucoup plus, c'est du loisir. Oui. C'est du loisir. Dagi d-nini le club-nwen, ahat tettheggayem kra isenfaren neɣ les projets ɣer zdat? Nesɛa beaucoup de projets. Nesɛa beaucoup de projets, surtout la plongée. Nesɛa la plongée, nesɛa le tir à l'arc-agi, on a basé beaucoup plus sur ça, le tir à l'arc. Donc, on va commencer avec les deux sections. Pour une association nouvelle, on peut pas avoir tout. D tidet, ad tebduḍ cwiṭ cwiṭ. Ad nebdu cwiya cwiya, parce que tura ma nebdu la plongée, le matériel de la plongée, ça coûte. D ayen ɣlayen. Pour équiper un plongeur, il te faut 30 millions. Yiwen kan. Pour équiper un plongeur. Mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen isehlen. Donc, on va commencer avec deux sections. Après, inchallah, Inchallah, on espère bien la réussite du club-agi, inchallah, d ayen inefɛen mliḥ ilmeẓyen-nneɣ. Inchallah, inchallah. Tagi tura deg i d-neffeɣ akked imsefliden, ad d-neffeɣ di Ccix Kamal. Oui. Imi ad nuɣal ar Kamal l'artiste. Amek i yella yesɛedda ahat le parcours artistique-ines? Oui. Mon parcours artistique, je Je l'ai passé à partir de l'âge de 16 ans. 16 ans, bon, à l'époque, on ne pensait pas d'être un grand, non, un star. Oui. À l'époque, on travaillait pour l'argent. Txeddmem i uṣurdi. Txeddmem i uṣurdi. Voilà. Donc, on fait des galas, des mariages, des boîtes. On travaillait beaucoup plus des boîtes à l'époque. C'était un parcours de jeune. Llan les artistes, icennayen i txedmeḍ lweqt-nni, ad sen-nessaweḍ sslam, mazal-iten, ad ten-yerḥem Rebbi. Mazal-iten, il y avait Azzedine Lmeɣrabi, il y avait Amina Zouhir, Naïma, ttsellim fell-asen. Allah yesselmek. Il y avait Brahim Lmeɣrabi, tani, عندي Marseille. Il y avait des chanteurs. À l'époque, des chanteurs, mais à l'époque, c'était pas vraiment des stars. Des stars. C'était la moyenne, la moyenne. Mais à l'époque, c'était travailler pour l'argent. Il n'y avait pas de musique, il n'y avait pas de, hein. D tidet. Ur tekcim ara di l'artistique imir, txedmem akken ad tɛicem. Voilà, c'est... Tanemmirt. Merci. Ad nuɣal ar ɛemmi Ḥsen. Oui. Ɛeslama. Allah yesselmek. Acḥal i tesɛiḍ les albums ar ass-agi, a Faṛ? Ass-agi, llan sin. Allah ibarek. Allah ibarek. Yiwen n ussan kan di 2020. Yella yekteb Rebbi, mazal ciṭuḥ. Ncallah, ad yernu Rebbi lehna. Ncallah. Ahat ulac i tettheggiḍ akka? Awa, heggaɣ. Des clips neɣ l'album nniḍen, neɣ d acu? Des clips, lukan mačči, lukan yella lḥal, déjà xedmeɣ la xedmeɣ. Lḥal-agi, yeɛni, ad nḥus, ncallah. Lḥal-agi kan ad nḥus. Alors, ncallah, ad yerfed Rebbi lehna-agi. Ncallah. Ad nuɣal leḥwayeǧ nniḍen, ncallah. Ad yernu Rebbi lehna. Amin, ncallah. Ad d-ternuḍ yiwet tezlit? Ma tebɣam. S lferḥ, nekkni aql-aɣ dagi akken ad nsel. Voilà. Ur ttsemmaḥeɣ di temɣer, tin akken i d-yeɣlin fell-i. Ad tḥerm-iyi di kulci, tekkes-iyi ayen lɛali. Ur ttsemmaḥeɣ di temɣer, tin akken i d-yeɣlin fell-i. Ad tḥerm-iyi di kulci, tekkes-iyi ayen lɛali. Asmi i tuɣ d ameẓyan, ɛaceɣ nekki d aḥcayci. Ḥemmleɣ akk ayen yelhan, yernu ay tetteɣ kulci. Asmi i tuɣ d ameẓyan, ɛaceɣ nekki d aḥcayci. Ḥemmleɣ akk ayen yelhan, yernu ay tetteɣ kulci. Ma tura d ayen kan, ur d-yeggri ula d cci. Tettawi-k ddnub tiṭ-iw, tettḥibbi-yi d ad tmuqel. Tettak lexbar i wul-iw, ar daxel-iw tebrik leɛqel. Tettawi-k ddnub tiṭ-iw, tettḥibbi-yi d ad tmuqel. Tettak lexbar i wul-iw, ar daxel-iw tebrik leɛqel. Teɛqer-as teǧǧa-k temẓi-w, xaya-s ṣṣber tɛeqqel. Ttmektiɣ ussan iɛeddan, mi tuɣ d aqcic d ameẓyan. Ḥewseɣ ur ǧǧiɣ amkan, ttnadiɣ wayen yelhan. Ttmektiɣ ussan iɛeddan, mi tuɣ d aqcic d ameẓyan. Ḥewseɣ ur ǧǧiɣ amkan, ttnadiɣ wayen yelhan. Ma tura yugar yella, deg-mi wa yekfa lugla. La ttruɣ d widak meqqren, wid meqqren am nekkini. Ma nettwali ayen icebḥen, d temẓi i d-nettmekti. La ttruɣ d widak meqqren, wid meqqren am nekkini. Ma nettwali ayen icebḥen, d temẓi i d-nettmekti. Deg tarf-nneɣ win ẓiden, mi ɣlin ar tuɣmas deg imi. Tanemmirt, tanemmirt, igerrez. Nessaram teɣzi n leɛmer wid i ɣ-d-yettwalin. Ncallah ya Rebbi. Ad nuɣal ar tallit-agi Covid-19 neɣ les pandémies-agi i iɛeddan fell-aɣ. Xas mazal ahat ciṭuḥ n leḥder yelha ma neǧǧa akken tezdeg-nni gar-aneɣ. Amek i tellam tesɛeddam tallit-nni n confinement? Sidi Rebbi trisiti. Sidi Rebbi trisiti nxeddem, c'est normal ad nxeddem. D tidet. Timdi deg uxxam kan. C'est normal, xas akk akked lewḍar. Ad nxeddem, ad nxeddem, ad nxeddem, ad nzid, ncallah, ma yella Rebbi. Ukan nxeddem, ncallah, ma nzid leɛmer. Ncallah, ad yernu Rebbi lehna. Ncallah. Ccix Kamal, amek i t-isɛedda? Akken i sɛeddaɣ ciṭuḥ deg uxxam, ciṭuḥ deg lebḥer. Donc, entre les deux. Donc, mais on prend toujours les précautions. D tidet, leḥder yelha. On prend toujours les précautions. Je suis strict. Ulac am akken. Leḥder yelha kan. Dans la voiture, di lebḥer, donc, ulac am leḥder. Il faut la précaution, il faut. D ayen igerrzen. Tanemmirt. Monsieur. Akken gar la région kan, la région kan, gar uxxam d la région. Voilà. Dak seg yiṭarf. Dak seg yiṭarf. Ya, Ɛemmi Ḥsen. Ɛemmi Ḥsen, kan d-iniɣ ccɣel leḥder. D wakken i nezmer ad t-nexdem. Bien sûr, bnadem yetterḥal iman-is kan, ad iḥader ciṭṭaḥ, mais jamais sɛiɣ lxuf-nnes. Ala beɛda leḥder-agi tezdig, ufan yeqqim kan ad t-id-yaɣ s l'hygiène de vie. Imi d ayen ara inefɛen. Mi d ayen inefɛen, bṣeḥ anda tɛeddaḍ ddeɛwa, di ddeɛwa Rebbi. Ncallah, ad d-yefk Rebbi ttawil. Ihi, akka d-newweḍ ɣer taggara, ad d-nini tanemmirt tameqqrant i ugraw-agi n lḥerma i d-yeqqimen yid-neɣ i wakken ad nerr tajmilt i Mass Ɛli Mɛid. Imi yal ilem itbeɛ-it yeččur, taɛwint-nneɣ tettcercur deg unaẓur ɣer unaẓur. Ad wen-nefk ttiɛad tikkelt nniḍen di tsuta ɣer tayeḍ. Ad ken-ǧǧeɣ s tezlit-agi n Ɛli Mɛid. Tɛeǧbeḍ i wallen-iw, ibɣa-kem wul-iw, ad t-in-ḥemmleɣ. Ad rahneɣ temẓi-w, sebbleɣ iman-iw, akken ad kem-in-awḍeɣ. Tɛeǧbeḍ i wallen-iw, ibɣa-kem wul-iw, ad t-in-ḥemmleɣ. Ad rahneɣ temẓi-w, sebbleɣ iman-iw, akken ad kem-in-awḍeɣ. Ulac d tt-yecban di teḥdayin, lqedd terna sser tilawin. Ulac d tt-yecban di teḥdayin, lqedd terna sser tilawin. Lḥub d aderɣal, lḥub d aderɣal, neɛceq di zzin. Lḥub d aderɣal, lḥub d aderɣal, neɛceq di zzin. Tɛeǧbeḍ i wallen-iw, yebɣa-kem wul-iw, ad t-in-ḥemmleɣ. Ad rahneɣ temẓi-w, sebbleɣ iman-iw, akken ad kem-in-awḍeɣ. Seg wasmi kem-ẓriɣ nekk d asirem, lɛaqel-iw tewwiḍ yezger ɣur-m. Seg wasmi kem-ẓriɣ nekk d asirem, lɛaqel-iw tewwiḍ dima ar ɣur-m. Ul-i di terniḍ, ul-i di terniḍ, mulac-ikem. Ul-i di terniḍ, ul-i di terniḍ, mulac-ikem. Tɛeǧbeḍ i wallen-iw, yebɣa-kem wul-iw, a tin ḥemmleɣ. D rehna temẓi-w, sebbleɣ iman-iw, la kem-in-wḍeɣ.